Selamat datang di channel Gema Satwa. Bagi Anda yang sudah mengunjungi channel ini, harap tekan tombol subscribe dan aktifkan tombol notifikasi. Terima kasih. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel kami Gema Satwa. Baik, pada hari yang berbahagia ini kita akan memberi pengalaman cara merawat burung harian gitu. Oke, ini adalah cak ranting. Gelatik batu, jalak kapas, cucuk biru, burung mantenan. Ini tempat makannya sudah kita pisah semuanya, bosku. Tempat makannya kita pisah, kemudian kita semprotkan dengan air. Baik, setelah kita semprotkan dengan air, kemudian kita anginkan mereka.
bisa lagi. Terus sekarang kita coba kasih dengan tangan. Apakah dia masih brutal? Tampaknya dia masih takut. Iya, bagus. Sudah ada perkembangan. Nyanyi bos, nyanyi.